An en ganz wichtegen Aspekt ass, dat een net däerf vergiessen, dat mer och, an dat ass och eng ADR-Fuerderung, dat mer limitéiert a cibléiert Grenzkontrolle mussen erliichteren, och am Schengeraum. An dat huet och seng Ursaachen. Et ass, ech weess, et sinn eng Rei Parteien heibannen, déi hunn dat ëmmer contestéiert. Dofir wor et ganz interessant, wou mer an der an der Zäit vun der Pandemie Manifestatiounen haten, wou bemol Anarchisten aus Frankräich sollten heihinner demonstréiere kommen, do hunn eng Partie Parteien op eemol no Grenzkontrolle gefrot, déi virdrun déi Idee vun der adr refuséiert hunn. Déi hu gesot, mir mussen an den Zich Kontrollen hunn an hei an do. Mir hunn dat scho laang gefuerdert, mir hätten dat gär cibléiert, limitéiert, fir d'Sécherheet hei am Land ze verbesseren. Dat muss gëlle fir déi grenziwwerschreidend Kriminalitéit. An do hate mer och zum Beispill bei deene Bancomat-Iwwerfäll, déi mer haten, hu mer dat ëmmer erëm gesinn. Mir hunn et beim Iwwerfall op Haiser gesinn, bei Abréch an op Haiser, datt dat zum Deel alles grenziwwerschreidend Kriminalitéit ass. Mir hunn et, wéi gesot, bei der ëffentlecher Sécherheet gehat, bei Demonstratiounen, wou esou Grenzkontrolle méi wéi sënnvoll gewiescht wären. Mir hunn et och am Beräich vun der illegaler Immigratioun. wou dat eng ganz grouss Valeur ajoutée kéint sinn, fir ebe limitéiert a cibléiert Grenzkontrollen ze maachen. Um Prinzip vun den oppene Grenze wäert d'ADR sécher ni eppes änneren. Dat ass e grousse Gewënn vun der europäescher Integratioun, dat mer eben net méi Grenzen hunn, wou mer mussen alleguer stoe bleiwen an esou weider. Mee eis, eise Grondgedanke bei deem, bei der Diskussioun ronderëm d'Sécherheet un de Grenzen ass, Mir hätte gär oppe Grenze fir déi éierlech Leit, Awer mir wëllen deenen onéierleche Leit net en Espace, en oppenen Espace offréieren, wou Kriminalitéit kann ëm sech gräifen. Jo, déi Reaktioun heibanne weist ganz kloer, an ech mengen, dat ass, dat ass wierklech gutt, datt mer dat gesinn, datt et genee eng Partei heibanne gëtt, déi d'Sécherheet op déi éischt Plaz setzt, an dat ass d'ADR. Brauche Sécherheet viru Leit wéi Iech, Här Kartheiser.